Yén punika suara Hyang Ratu Déwagung, sapunapi kadi suaran bajra ngwetuang ning pikayun manah naké mirengang naké miragi. Taler ngwetuang manah satru sané prasangga ring Cokor I Déwa, pacang mawali dados seraya kanti dados roang bakti ring Cokor I Déwa. Élingang. Yén sampun panggih naké lanang, macihna kadi atur titiang wau. Yata raris pusaka duwé kailingin kaangkenin duwén Ida. Sampunang sumenia malih, punika ampun yaji Ajin Cokor I Déwa sané ngrupaka lugra linggih Cokor I Déwa. Yén muni ba kapitutur kaken ukodan tiang, ampurang tiang bani cah-cauh kén ukodan pekak. Nah jani cirin i aji sida kak nuturin ukodan tiang, tur panuntun pamargi sida kak masih ngemang tiang. Nah cutet, sing bada bemani ben puan ben tiang jani kang ngalin kak nglawan i mémé, ngruruh ica linggih i aji. Mamarga Cokor I Déwa becik-becik. Wénten panelas atur pawungun titiang. Marupa apa, Kak? Yén nénten Cokor I Déwa kosek ngajengin satru manggo pikobet, sampunang pisan suaranga. Nah, yén suba kéto kalingetang tiang pesan, kabekelang tiang majalan ka mamaing ngruruh i aji, Kak. Inggih, inggih. Ruk. Titiang. Yo nyaman ciringang Ida. Inggih. Ingetang. Sing dadi aba kareged-regedé kakotor-kotor. Inggih. Yén Ida mapikayun mawaré, cai nunas mundut malu. Yén Hyang Déwagung Gedé mawaré, titiang mundut. Nah. Yéning titiang mawaré. Baik. Baik, cisan iban. Beneng ngemih kang iban. Cai. Titiang mabanyu, mabanyu. Oh, kéto. Cang mundut. Oh, inggih, wénten picaket gumanti lungsur titiang. Yén unduk to tiang kal ngemitang di tengah pajalan, Kak. Mamarga Cokor I Déwa becik-becik, élingang, kuanten mangguh pikobet. Nénten sida antuk mikayunin, sinalih tunggil parekan duwé, utus mawali mangda ngrereh titiang. Inggih, sampunang, sampunang nglanting déwék sejawan nggih, Kak. Mun akad di pondok ngluas titiang, tiang, Kak. Akeh to masih mémé. Ajak-ajak i pekak mé. Margi Cokor Déwa. Nah, mun ramé melang-melang, melang ajak pekak betul mé. Lurusang, lurusang, margi. Titiang. Jani panyekala i pekak nutur ring gelah. Cirin-cirin i aji. Sampun atur. Kukun i aji makejang, rénéng-rénéng cara kukun singa. Inggih. Lang ingetang to nyan. Inggih. Ci tukang iwas sing jani. Inggih. Nah, ni jani sing dadi aba kareged-reged ni. Yén sing nyén kobet, yén sing kéweh di tengah pajalan. Yén tan kebelak sampunang suarayanga punika pajenengane. Nah, ya beketelan dadapan sapuniki, Palungguh Cokor kan ningalin Karang Kepatihan. Mangda wénten ngajinang i aji iriki, i pekak iriki ring Karang Kepatihan. Banyak-banyak harus upain niki. Menapa ben upain jani? Tapi ya jaja, roko to upain nggih. Nah, to cing roko Gudang Garam itu makejang aturin to ini. Ané kénan to ané. Ané isian 16, aturin masih. Gudang Garam profesional. Ah. To ngomong, cai bisang iba to nyenah. Nggih. Apa ya ada kéto, Bang? Banyak runguange pekak nglawan mémé. Wénten ané kemasan baru 12 batang. Menapa to? Gudang Garam Gold. Apa to? GOLD, Gold. Nah, nah, to, betul, bisang iba. Apa jada, cek kita aturin. Mai, ini, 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 ini. Mai. Sapunapi puniki, Beli? Mrika cingak tiang Beli bengong, mriki bengong. Nah, wénten napi puniki? Wah, betawang dayane né. Sing tara pepin ngelah belingan né. Dija lane megaé proyek sing taonan né. Adi. I Déwa sing suud-suud jeg pragat ngraosang belingan dogénan. Sing lek tekening panjak. Menapi kakayunan punika tan mabaos nak mangda di. Ané ngawinang beli bengong-bengong sing jada lén, unduk pajenengane dini di Puri Kanginan. Pamekas, Kiai Bajra Sakti marupa suling sing ada nu malinggih di pajenengan. Sing ada nu malinggih di pamrajan agung. Sinah i déwa maan ngisidang. Beli. Ngudiang titiang buduh. Saling ké titiang purun ngisidang. Ngusud titiang tan purun. Duaning punika wantah pusaka riki ring pamrajan agung. Né mangkin tan kari ring genah. Beneh, né bani sanget ngawinang sakit kayun beli pang tawang déwa. Beli. Ring dija menawi kirang kertin titiang. Amunika baktin titiang serahina. Mangdané kantun rajeg pusaka jagat muang panjak beliné. Né mangkin pusakané pinih pingit raris tan wénten. Sapunapi pacang panadosan jagat beliné, Beli? Sing bakat lantas ban beli mikayunin kudiang beli lantas jani. Né satmaka urip beliné suba matilar di puri. Satmaka suba matilar di anggan beliné. Dija mirib beli tuna ngaturang pangabakti. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung lingsir palungguh. Sedeng becik kapisan. Nah, yang ipun takenang, Beli. Dados palungguh Cokor Déwa rebat sareng Ida Hyang. Napi minab wénten sungsut ring sajeroning angga sarira drué, Ratu Déwagung? Nah, Paman, yén sangkaning sungsut ring sajeroning pikayun nak mula ada. Ané sanget ngawinang sungsut kayun ngelas sing ja ada lén, pamekas unduk pajenengané dini di Puri Kanginan. Kiai Bajra Sakti marupa soling sing ada nu malinggih di gedongan, Paman. Pajenengan drué Kiai Bajra Sakti, ija gumanti saking puri. Beneh kudiang lah lantas jani baru pikayun. Galang Paman mapungatur kéngkén beténé jani, Paman. Waduh. Sira gumanti purun ring linggih palungguh Cokor Déwa ring pengan mangkin, Ratu Déwagung. Yan ten trehan Puri Kanginan kalawan Puri Kawan, nénten prasida gumanti mundut pajenengan drué. Duaning pajenengan palungguh Cokor Déwa dahat mautama, Ratu Déwagung. Gung, minaban titiang arin palungguh Cokor Déwa irika ring Puri Kawanan nilar panegara. Jagi ngruruh jagat Megawangi. Ten Ida Yari minab ngambil pajenengan drué. Kéngkén, Paman? Ardén gelah di Puri Kawan nyemak kéto. Inggih, minaban titiang asapunika, Ratu Déwagung. Boya madaging ngatur titiang dumun ring beli. Nggih, yén pada aris kantun becik kayun beliné sinunggal sareng yadi rika ring Puri Kawan. Né mangkin mabukti raris. Semetonan beliné né matunggalan rah sareng beli, makta laksana sapuniki, mangkin sapunapi kayun beliné? Nah, Adi. Nang Déwa. Paman, yén kéto lantas prilaksanan Adin gelah, kéngkén lantas ban gelah jani mapikayun. Nang tegarang Paman masih jani matur-matur tekéning gelah. Bagong. Sedeng becika galah sané patut marginin titiang. Napi kémawinan? Ri sedek mangkin ring Puri Kawanan sampun suung. Nénten wénten sira ring Puri, Ratu Déwagung. Duaning pajenengan palungguh Cokor Déwa kapandung antuk Ida Yari saking Puri Kawanan. Banggiang titiang mamandung pajenengan Ida Yari rika ring Puri Kawanan. Keris Sudamala punika, Ratu. Wah, napi mawon sapunika? Linggihang iriki ring Puri Kanginan. Mangdané sumuyub jagat druéné ngaturang bakti ring ajeng palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Yén kéto melah pesan pangabaktin Pamané tekéning gelah. Lautang Paman malaksana. Kéwala pangidih gelah tekéning Paman, pang da nyén kanti panyak-panyak nawang, apa buin linggih Ida Yadi. Putat laksana, Paman. Paman. Titiang, Ratu Déwagung. Mara dadi makleteg liang keneh gelah. Disubané miragi kéto aktun Paman kapining gelah. Paman mirib suba nawang kéngkén yuktiné pangarsan Ida Beli Agung kalawan gelah. Yén cara mamontorané, pang sida ja gelah kalawan Ida Beli Agung ngisiang setir montoré to. Keneh gelah ngipekang kija. Nah, jani mumpung ada galah melah, lautang Paman laksana. Inggih, sampun palungguh Cokor Déwa semuné. Palungguh Cokor Déwa banggiang titiang jagi muputang. Lautang. Inggih. Sing dadi uyut sanget-sanget. Iya, pireng kéné Déwa Agung. Ngenin dayané déwék kita mengan jani. Né, dini déwék patut nglarang winayan yén I Semada. Pang prasida san puri kawanan ngajak puri kanginan, pang madukang di kamangan. Dini déwék lakar kemu ka puri kawanan. Prasida déwék mamandung pajenengan Ida Dwagung Gedé. Né pamekas. I Gringsing Usi prasida déwék nglarang. Prasida déwék mamandung pajenengan Ida Dwagung Gedé. Jani lakar aturang déwék kemu ka puri kanginan. Cening Ayu Manik Wangi Déwa pianak bapa. Inggih titiang, Aji. Jani pisekan bapa mapiwarah matutur kapining I Déwa. Sing ja ada lén ané pabekas lakar raosang bapa. Yén alih di pajelegan di ukudan buka cening, suba madan kelih. Liwat tekén duang dasa tiban, patut suba mumpunin semara wisaya. Apang danan pocol ipidan, Ida Sang Hyang Siwa ngeseng Betara Semara Ratih. Apang setuuk Semara Ratiké matemu dini di sekala. Sing ja ada lén cening. Adané Ida I Beli tundén bapa dini di pasraman. Tuah mula lakar pajatu karmayang bapa, lakar jangkepang bapa. Apang ada nyambung dadi. Pasramané dini di Megawangi kayang kawekas, I Beli ané prasida rumasa. Nah, yén suba cening bulangkep alaki rabi, ditu mara koné tutug yasan cening, mayasa tekén anak tua, disubané cening ngelah pianak, kéto masé bapa. Yén suba mas ada cucu, cucun bapa ulian I Déwa. Mas koné utang bapa dadi manusa di mercapada. Nah, jani-jani bapa matakon. Amongkén mirib suba pidabdab cening ring Ida I Beli, apa mirib suba pragat wirasa? To ané dot tawang bapa. Inggih, Aji. Durusang matur Ida Anaké Lingsir mangda becik. Nah, Bibi. Inggih Ratu Aji Agung. Duaning Aji wantah guru rupakan titiang. Sanang titiang pacang aturang. Sapunapi maka sujatiné daging manah titiang, Aji. Nah, lautang. Kémaon sadéréngé titiang matur. Banget titiang mapinunas. Sampunang nyén Aji nyengguhang sikian titiang. Sampun wanah ngiring Aji riki ring pasraman. Tan wénten manah titiang kadi sapunika. Nah, lautang, lautang. Kénkén, kénkén. Suba atuh. Maka sujatiné titiang ngiring Ida I Beli. Sampun puput bebaosan. Gumanti pacang ngiring kayun Idané jangkep alaki rabi, Aji. Nah, né suba ané antos-antosang bapa. Yén sing Sang Supraba aduh tekén Sang Rejuna di subané pragat wirasa, Betara Indra sing bani nén megatang. Ampurayang. Kadi purané titiang mamelat. Ari sedek Hyang Begawan bebaosan iriki. Duaning wénten né pacang aturang titiang samatra. Nah, man, man, lautang. Niki parindikan parekan druéné. Ipun sampun nutus titiang mawali ka puri. Pacang ngokasang parindikan titiang iriki ring pasraman. Nah, to suba madan luihing panyestakara panguna dika cening. Nyak suba manut cara tata titining ngamelang keraton. Mula pang ada malu wekasan mantuk kemu ka Boja Negara, pratingkah ceningé lakar né bulangkepang bapa ngajak adin I Déwa. Nah, jani suba padéwasan melah, bapa sungsing ja sangkaning nundung buka I Déwa. mamarga, cutet bapa numadakang, ngastitiang apang karahayuan pajalan. Inggih. Lintang suksma pisan manah titiang miragi pawecanan Hyang Mahayati kadi sapunika. Gumanti wantah pacang sungsung suun titiang. Iriki ring paban pacang linggihang titiang Ratu Hyang Begawan. Dumadak swasti, dirgayu, paripurna dirgayusa dewa. Apang nyak paras-paros, salunglung sabayantaka, ditu di Boja Negara Manipuan. Inggih. Nah, man Nyai bareng ngiring. Inggih Ratu Hyang Begawan. Mangda tumus pangubaktin titiang ring Ida Hyang, Bang Hyang, titiang pacang ngiring pamargin Ida. Pang ada ngamatin pang beneman maselian. Pang cara Diah Trijata ngemit Déwi Sita pang kéto. Pituas bapa. Nah, yén kéto, mamarga, mamarga, majalan, majalan. Titiang nunas mapamit Ratu Hyang Begawan. Ya, Aji, titiang nalar nunas mapamit. Watak raharja. Rasa sarat beli mamundut pasuécan Ida Anaké Lingsir Bupati. Nah, sakéwala. Kabatek ban dot beliné kaliwat. Mula kapatut I Déwa né bakal nyandingin beli di puri mahawanan. Sanget san beli mapangidian, da nyan I Déwa lakar maseselan di taman buka jani. Inggih, Beli Agung. Duaning beli sampun pawikan ring kawéntenan sikian titiang. Kalintang tamat anggén beli semeton. Mangdané lédang kayun beli ngenikain sikian titiang sapunapi swadarman anaké ring. Mula kapatut beli bakal ngemang pangajah anaké buka I Déwa. Lan apang digati pratiaksa ban I Déwa lan mamargi lan. Yén yukti sapunika, ngiring durusang mamargi. Lan, Nyai Panyeroan, iringang gelah. Ngiring, ngiring durusang Ratu Déwa. Rauh Ida Déwa Agung Gedé di taman jani. Kénkén lantas bani déwék lakar mapatur ring linggih Ida. Sirih déwék dané mamandung pajenengan Idané. Apa buin Ida Déwa Agung Gedé kairingan antuk rabin Idané uli di jagat Megawangi. Sinah Ida lakar jumeneng nata dini di jagat Bojonegara. Sinah Ida Déwa Agung Gedé di Puri Kanginan. Tuna lakar subaktin panjak ring linggih Idané. Nah, mumpung déwék ngaturang ngayah ring aji. Dini mula déwék nglarang dané madan Darma Weci. Ratuning pangliakang panestian aneluh anelangjana. Uli kénkén ja bani déwék. Pang prasida san rabin Ida Déwa Agung Gedé di Puri Kawanan. Matilar uli di jagat Bojonegara. Né lakar gelarang déwék né di puri. Tar. Karya pakerab kamian Ida Anaké Agung. Énggal tu anak tuba, né jani panjak-panjaké ngaturang ayah tolih no, tuna. Oh, nyiknayang pangubaktin i panjak, suba mabeles ya tangkil bakal ngaturang ayah. Mun matur ring Ida Anaké Agung, apa atur ika karyan Ida dané né? Ida nak nu makolem. Nyén bani ngulgul nak pengantén baru. Bemampakang lawang gedongané bani. Bani, ya. Pas saja. Ada apa nih? Ida Anaké Agung kesandingin ban Desti ditu di gedongan, Tar. Tuh ya, ci ngaé-ngaé, seken, seken, lo mau kapang kan aja. Turin sajan, sajan, Tar. Kénkén ja unduk kéné. Sajan, sajan. Kénkén ja né unduké bocah seken, Ida. Makolem ngajak celuluk. Yé. Jejak setata makaluh anggén lema. Tar, Tir. Apa jata nuyutang kita, ah? Jelema kéngkén aja kakapan sing jelema. To. Sing kekenah ban beli yén kéngkén kadén unduk kéné. Nah, di beli dot nawang kéngkén sujati kenah ya né. Lantut pajalané, Lan. Eh, jalan. Aduh, kéngkén, dong, dong. Wah! Ayo timpal makesiab dok kéné. Kéngkén, kéngkén. Beli Agung, inayang beli ngaksi. Tungguda dados nembé mangkin matiosan pisan. Kawéntenan parekan beliné makarua. Inayang ngaksi beli. Né bos sing kekenah ban beli yén apa kadén ngranayang. Yén sapunika, bangyang titiang pacang natasang riin beli. Adi ngejar awak. Makebos dingéné. Nyakat. Ai, ai, ai. Tar, usud liman cang, sing besah liman cang, Tar. Konén, konén. Eh. Bigas cai né. Cara sing semuan jelema aban cainé. Ngawag-ngawag san malaksana. Pati kelid, apa iwasan cai adeng lah? Hah? Nang kenehang ibu. Yadi tumbén teka mai rumasat ia dadi tamiu. Kéngkén patutné cai nyapa tamiu? Hah? Ada unduk pati kelid kéto. Ampun dadi rauh iriki, matiosang Ida. Matiosang. Malén kéngkén cara cainé. Beli Agung. Nang tan madaya titiang beli. Minab sangkaning sipenan, matan parek-parekan beliné ngiwasin sikian titiang, masané ngiring angan beli. Titiang sampun marasa beli. Ring kawéntenan sikian titiang jatma kalintang nista. Tur maning tamat titiangé kalintang. Mangdané nénten sangkaning sikian titiang. Ngawinang rered kawibawan purin beliné iriki. Bangyang sen titiang pacang mapamit saking puri. Ih, adi, adi wé. Héi, iwasin. Nah, ulian cai ngranayang, nah. Malaib kasadén gelané jani kagudiang. Bangyang. Wih. Sampun kayun Ida budal praragana, nénten Cokor I Déwa ngaturin budal, ten becik ampun. Ngudiang marabi ngajak Napi Sanga Léak. Ngawag-ngawag san ci mamunyi. Makadi purané titiang matur samatra ring anggan Cokor I Déwa, Ratu. Dresat-sat titiang nanginin Cokor I Déwa sampun malinggih, Ratu. Janten antuk titiang, matan titiang sané ngeton, Cokor I Déwa wau irika ring gedongan, masanding sareng Desti, arin Cokor I Déwa uning aneluh anesti anerang jana, Ratu. Eh, nang da ci ngawag-ngawag mamunyi nah. Yén pradé nak lén, lénan kapenang yadi kal sungguhang ci buka kéto. Sida gelah kal ngugu. Kéwala bas sekalané. Yadi putran Ida Sang Wikuma Utama nyen to. Apa ada unduk, apa ada perah ia lakar malaksana buka kéto. Kasira keni antuk. Menawi tangar Ida Naké Lingsir. Duaning marabi mriki napi wastana ka Bojonegara mangda sampun karerehang menyan aris. Punika mawinan pepicah pangangge aris. Tuwek san ci matetebagan. Eh, panggalang keneh cainé nah. Yadi kal tetes gelah. Inggih becikan kénten. Sapunapi beli? Dados mawali beli ngruruh sikian titiang. Wénten parindikan napi ring puri beli? Adi, I Déwa bas ngencoté. Sahasa ngamrés di tamengan jani. Mirip kadén I Déwa lakar pragat wicarané ulian ambulin. Né kéné, mahawanan ia parekan beli buka kéto. Sangkaning singsal, tawah iwasna pangundukan I Déwa pamekasné. I Déwané jani kasinanggeh nglarang panestihan, Di. Sapunapi, Beli? Puniki té titiang kasinengguh nglarang panestihan sapunika, Beli? Di. Beli. Kaselengagan yukti sikian titiang. Risampuné miragi pawecanan Beli. Inggih. Kasujatiané titiang pacang aturang ring anggan Beli. Titiang marabi ngiring anggan Beli mriki ka Puri Bojonegara. Sangkaning manah titiangé rahayu, majalaran antuk tresna asih titiangé ring anggan Beli. Di. Tan wénten ten kadi sapunika, Beli Agung. Ngidih olas Beli kapining I Déwa nah. Antasné I Déwa gegalangan ngraos kapining Beli. Ada mirib pabekel Ida Anaké Lingsir né punut I Déwa mai. Beli. Ida Anaké Lingsir ajin titiang. Naenin ten Ida ica napi-napi ring déwék titiang. Sajawaning ajah-ajah sané becik. Mangdané prasida titiang dados jatma. Dados luh luih iriki ring jagat. Adi, pariangan Beli kapining I Déwa. Nyén kadén anaké bebeki marep kapining Beli. Lugra, lugra titiang Ratu Déwagung Gedé, Palungguh Cokor Déwa. Dados Palungguh Cokor Déwa rebad sareng Ida Hyang Ari. Wénten napi, Ratu Déwagung? Paman. Titiang. Yén apa kadén ngranéang buka kéné? Basa kala mara san yadi ajak lah dini di puri. Mawastu lantasné jani ia kasinanggeh nglarang panestihan, Paman. Déwagung. Sira mapunguh atur asapunika ring ajeng Palungguh Cokor Déwa, Ratu. Tonéné ia parekan gelah makadadua. Titiang, titiang, Gusti. Dir. Titiang. Déwék parekan ten ngudiang né tidong-tidong ia aturang cai ring linggih Ida Déwagung Gedé. Yén bungut cainé pelih, bungut cainé kruék bena nyenang. Gusti. Nika té wantah amunika kémanten. Yadiastun cokor Gusti mademang sikian titiang misadia titiang riantukan janten matan titiang sané ngeton, Gusti. Boyaké ipun kéwanten mukiang, Gusti. Titiang taler asapunika, sampun sumeken, sampun matiosan, sampun nyuti rupa dados celuluk nika. Né suba sajan matan cainé ngenut ajak cai dadua. Sampun, sampun, Gusti, sampun. Déwagung. Sira gumanti purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung. Paman. Rasa kéweh ban gelah lakar ngraosang né jani. Cutet pangidian gelah. Pang sing kanti liwat. Pang da kanti mamurang ortané. Kénkén ban lakar minehang né jani, Paman. Déwagung. Rasa-rasa kaselengagan sikian titiang ring tepengan mangkin. Inggih mangkin sapuniki, Gusti. Gusti satmaka anggéna panglingsir diriki. Ajin Ida nénten kantun, sapunapi antuk pikayunin, duaning wénten wicara asapuniki. Beli. Yéning beli kantun sumaniuh ring sikian titiang, titiang purun pacang nyumpahang angga beli. Mangdané sekaon-kaon jagaté, titiang sané sida nampedang. Adi. Ngudiang beli mani déwané jani, Di? Bagong, Di Palungguh Cokor Déwa. Pang ten Palungguh Cokor Déwa rebad iriki sareng Ida Yari. Iring tangkil mrika ka Puri Kanginan, ring Ida Iraka. Duaning Ida Iraka uning mata tenung, uning mata tenger. Sapasira jatma sané nglarang panestian pangliakan, aneluh anelang jana, gumanti Ida Iraka uning, Ratu Déwagung. Uning Ida nengarin jatma sané nganggén pangiwah. Beneh. Pinih becik mrika tunas. Akéto pinunas iané. Yén manut kapining kayun Idéwané kéngkén? Inggih, Beli Agung. Yéning kamanah taler antuk titiang, mangdané galang manah titiang. Taler kayun beli mangda galang. Ngiring daging, sapunapi pinunas pangabih duéné? Paman, titiang Ratu Déwagung. Kema lautang Paman matur. Gelah bakal nyantos Paman di puri. Inggih, yén asapunika malungguh Cokor Déwa banggiang titiang jagi tangkil, Ratu Déwagung. Tar, kéngé jak bener melang, mit Ida Déwagung. Jani déwék lakar tangkil kemu ka Puri Kangenan. Bona kéngkén Paman jak prai da kretek da Beli Agung. Oh. Dados makolem kémaon Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwagung Gedé. Paman. Gelah.